Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Lilian at taga Pangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Geraldine Larocco. Makablaawan ti Eliana family di Tapim Milapil Season Pangasinan from Marie Joy Eliana. Anak ko adaayan kan Bonbon, lakay ko ani Rohel. Kids ko ada Christine, Kenneth, kan Francine Udlus, dita Skyview Virak Itugon Benguet. Parents ko ada Francis, kan Liway Agurin, iti Dagupan Tabuk Kalinga, kan kabsat ko ani Beverly Shane Wangag from Marilu Odlus. Makablaawan pa ni Lamberto Pasion Jr., kan Leslie May Pasion Andres, kan apok ani Anaya Faith, kan Noli Andres, dita Villa Carmen Ramon Isabela. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Lilian. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Lilian at taga Pangasinan. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili ang maidrama, kat makaipaay inspirasyon kadagiti padak amang tartarabay, kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Si Papa nakelak amang ibaga, anaadi kakon adumdumngag iti channel yo manang. Gaputapud numet apakaadawan iti adal dagiti padas nga ik-ik kanyo iti biag. Ipalubos yo man nga rod arugyak ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti high school manang Emmy.
Kablaawan ka iti panagturpos mo iti high school, anak ko. Agyaman ak nanang. Maanya nga iti kayat mo nga alaan a kurso. Kayat ko kumati agadal iti kinamaestra nanang. Imon arapapan tagbalin ang maestra si Kalilian. Tasaan ka niya agtuloy nga agadal iti kolehiya. Ha? Anya? Apay nga'y tatang. Lakay, anya ka din day nga ibagbagam. Nangagyumot timbagak saan ka day? Saan kan nga agkolehiyo, Lilian? Tulungan na kamilaangan kan ni nanang mo nga agtrabaho iti talaw. Ngam tatang, kayat ko ti agbalin ang maestra. Saanan? Anyat serbi na nga agadal kapaylaan. Makiasawa kan tumutlaang. Iso asayang lang ti mabusbos para iti panagadal mo. Lakay, at daarapaap ti anak ta. Saan ka kadi amaragsakan no kas pangarigan makaturpos iti kolehiyo kat agbalin a maestra? Madula amin day ka. Itagbat mo iti bataw. Oray pagtuluyab, saan tumutlang ang makaturpos ta makiasawan tumutlaang day ta. Lakay, kasta unay aladingit di anak mo, itay imbaga masaanan nga agtuloy nga agkolehiyo. Talaga asaanan, ta sayang laang ti kwarta abusbusan na. Apay ngamin aya nga ununaam di anak mo. Adal ti prioridad na, saan ati makiasawa. Italaang day ta. Ngaminton agad adalan, tan naki-boyfriend. Di makiasawan tumutlaang. Babae ti anak ta bakit? Oray no makaturpos no bilang. Kat kunaan to ti pakiasawaan na saan nagtrabaho, tataripatwon na lang ti agbalin nga anak da. Adda nga raw maaramidan na. Lakay, Ti babae, para balay day ta. Iso nga oray awan kurso na, okay laang. ngam nasaysaya at matlaang no adda naturpos na. Tapno saan to atagtagibasit nagiti nakaikamangan na. Nagsimple, dipilin na ti pakiasawaan na. Ay, unay kamutan lakay. Tumulong lang ang nagtrabaho iti talon. No di na kayat, di agsapol iti sabali at trabaho na, iti kasta makatulong mo't kadag iti paggastusan diti balay. Lakay kan baketan. Ay, Panawon mo't tapno agsubad ti anak ta iti panang paadal taken kwa na. Itay pa anadlaw ka di ka matagtagari, Lilian. Ray, Anda ka di parikot? Kalkalpas lang ti graduation tayo ngam kastamat ti jar mo. Imbis anaragsak ka kuma, tagkolehiyo tayon. day tangarod ti parikot ko. Di na kun kaya pagtuluyan nga agadal ni tatang ko. Anya? Wan Ray, babae ak kano, iso asaanan ang masapol. Tainton makiasawa ak. Agtagibalayak tumutlaang kano. Kasta ti ko na ni tatang mo? Wen, kasanon ti arapap kung agbalinto ang maysa ang maestra. Di palawag mo ko ni tatang mo ti amin. Ibaga makayat mo ti makaturpos. Imbaga kun, ngam natangkan ti pangadeng na asaan ako nga agtuloy. Anyan? Kaasi kamot nga rod no kasta. Sapay namnaman dagiti kaadalan ta nga agkukuyog tayo nga ginroll iti koleyo. Sapay ko mga rod, tamabawing kunto pa iti pangadeng ni tatang. Sapay ko ma. Nanang, talaga ka di asaanan nga agbaliw ti pangadeng ni tatang? May papan iti panagadal ko. ay,
natangkan ti pangedeng ni tatang mo anak ko. Agsapol ka kanulaangan iti sabali at trabaho, no di mo kayat ijay talon. Anyamot to ni tatang. Awan pa'y ambisyon na para kadagiti anak na. Kaya't na pumada kami kada kayo asaan anak kaadayo dito'y lugar tayo. Katalon laang ti sangsangwan iti inaldaw. Pasensya mo ni tatang mo anak ko. Amo mo ti ugali na. No nangisit. Sige, agsapulak laangan iti trabahok nanang. Nga mag-adalaklat ta. No kasapulan nga ag-working student tak. Aramidak tapno makaturpusak laang. Kaya't kumot alumungaw ti panagbiag tayo nanang. Sana kanayon nga iti laangan talon ti ayan nyo kani tatang. Dayawak day ta kapanunutam anak ko. Adaken ka no anya ti kayat mo. Basta agpakada ka kani tatang mo. Anyaman ti agbalin a desisyon mo. Wan nanang. Ikagumaak ti agsapol iti trabaho a mabalinak latang agadal. Tarabayan na ka ti Diyos, anak ko. Kalpasan ti graduation ko iti high school, kasta unay aragsak ko manang Emmy, gapo tamaadal kon ti kayat ko a kurso. Ti kinamaestra. Ngem kasla nagtupak kanyak ti langit, idi imbaga ni tatang, asaan akon nga agtuloy pay iti kolehyo. Naglidayak iti kasta unay manang. Ngem impaganatgat ko ti tarigagay ko a makapagtuloy, kan makaadal iti kinamaestra. Nagsapulak nga rod iti trabaho manang, kat napagasata nakmat. Nanang, adan trabahok. Anya, ay isa di inungay dayta anak ko. Iti kantin ako kwa ti lola kan lolo ti kaadalak nanang. Ada kantin da iti ili. Kat naawat akmat kas serbidora iti kantinda. Ay nasaya at nga rudno kasta anak ko. Masapol nga agstay inak iti nanang. Tadinawat ko ano mabalin. Ipaayandak iti oras ko nga agadal iti kolehyo. Anya, nay, kasanungay dayta anak ko. Agtrabaho ak iti bigat nanang. Nga mag-eskwela ak iti malam. Tumulong ak tulaangan iti rabii. Kayat mo asawan, pumanaw ka dito'y balay. Kapilitan na kasta nanang, tapno makaadalak. Naimbaglaangan atay manugot da itim pakpakaasik kadakwada. Kabaalam nga ta anak ko, ang mga numarigatan kamat. Anong sak nanang? Manmano da ito yan nga oportunidad. Kas makita kat nasaya at matlagiti agbalin nga amok. Iso nga agano sak nanang. Talaga natangken ti ulo day nga anak mo. Talaga nga minakayat na ti agkolehyo lakay. Kahit pumanaw dito balay? Anya ta amom, ang mga nulalakin tulang ti masarakan na di tamapan na pagtrabahuan. Apay nga min aya akas ta ti pampanunutem. Ay na bakit? Uray po utem. Makiasawan tumutlang day ta babae. Saan tumutlang ang makalipas iti panagadal na? Sa pailak ta saan to ang mapasamak day ta nga ibagbagam lakay. Makita ket pursigido di anak ta amaragpat na ti tartarigagayan na. Iso apang nga asim,
Tapunasem day ta pampanunutem maipapanken kuana. Talaga ang makaungat ni tatang. Itay nagpakada akin ko na. Nasakit mo tinakam ko amang panaw kadakwada. Ngam talaga kayat ko ti agtuloy nga agadal. Amo ka saan analakaday ti a desisyon ko. Amo ka narigat ti ag-working student. Ngam amo ka kabaalak. Ano sakti amin? Kayat ko nga ipanagnak ka ni tatang. Akam maliti pampanunutan na maipapan kanyak. Kayat ko amatunoy dagiti arapaap ko. Para kanyak, kan para iti pamilyak. Kayat ko nga ipaayan ida iti nasaliwanwan abiyag. Kabayatan asi bibiyag tapay laeng. Tarabayan ako Diyos ko. Sika ti pagsamakadak iti daytoy akan ito. Sika laeng, Apo. Oh, kumusta ti umuna nga aldaw mo dito kantin, Lilian? Okay, matre. Kan agyamanakan ka Gapo iti tulong mo. No saan agapukan ka? Awan ko maday ito at trabaho. Si Kamat, agayim ta, iso akayat ka atulungan. Nasingpat da lolo kon lola. Bakit kan lakay dan? Yung kayat da nga ituloy lata dito kantin na pinanawan ni Antik Alus kadakwada. Adamat kiti tay katalik da dito eh. Ngam kanayon lahat nga adada amang bambantay dito kantin. Pagyamanak nga rod unay, tay manugot da nga agadalak iti malam. Dagiti kasken ka ti pag-aayat da tulungan. Dagiti adara paap na iti biyag. Kinapod no na. Adan sumagmamano na tulungan da lolo kan lola. Naggraduardan. Katidad duma, adapayin iti balasiw taaw. Kasta ka di? Talaga nga rod ama nagtulong da no kasta. Katuan mat. O sige, diya ko nagbayag. Adapay ngamin klasik inton madamdama. Lilian, di mo ko mababalawon ha, no kanayon ka sa rungkaran dito kantin. Anya ko maagap po. Alangan mataparitan ka. Katarig na kukwam matanda ito'y akantin. Okay, agyamanak. Basta pasyaran ka akanayon dito Lilian. Babaan iti tulong ti gayam ko kan kaadalak ani Ray. Nakastra ka kaserbidora iti kantin da lolo kan lola na manang Emmy. Kat imanugot dapay nga ituloy ko ti panagadal ko. Nasingpat dagiti amok. Uray mo't dagiti kakadwak iti kantin. Maawatan dati kasasaad ko. Iso ajak pulos na rigatan iti trabaho. No adawayak kat awan klasek. Pasaray sarong karakmat dagiti dadakkel ko iti balay mi manang. Ngam mariknak anatamnay ti pannakilangan ti amak kanyak. Ngam jakon ingkaskaso dayta. Basta ingkarik iti bagik, adumteng to ti aldaw, ama ipannakkel naktumatlaang ti amak. Kat maipaay kunto kadakwada ti tartarigagayak a kinasaliwanwan ti biyag para kadakwada. Naglabas pa iti sumagmamano atawan, umadani idin ti panagturpos ko iti kolehyo, manang Emmy.
Lilian, umadanin ti pa nagturpos ta. May sakan to na maestra. Katsi ka, may sakan tumatan nga inhinyero. Katsapay ko ma, tama ipasata adagos ti board exam ta. Wan nga rod. Ngam amok akabailan ta day ta. Apay nga rod nga umisam ka. Bilibak ngamin kan kay ti determinasyon mo. Talaga nagsakripisyo ka, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Para iti pamilyak, kan iti agbalin to a pamilyak. Iso nga ingka gumaak ti makalepas iti panagadal ko, Ray. Lilian, mabalin ka di. Nga agbalinak tumot apaset ta agbalin na pamilyam. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ray. Ay ayatan ka, Lilian. Ha? Nabayagan da ito arignak. Ngam inlimod ko ti amin. Kapuda jacket ni agbalin na tubol nga kiti panangaragpat mo kadagiti arapaap mo. Ray? Ada ka di namnamak, Lilian? Masapol ka di pa'y nga ibalikas ko, Ray. Idi pa'y laeng, ada na idumduma amarikrik para kan ka. Ha? Nagsaya at ka atao, Ray. Kat saan ka narigat nga ayatan? Agyaman nak, Lilian. Ay ayatan ka unay-unay. Kat ikarik. Manipod ida. Kabadang nakadagiti arapaap mo para iti pamilyam. Ikarik dayta, Lilian. Kablaawan ka iti pa nagturpos mo, anak ko. Agyaman ak nanang. Sa dino ti ayan ni tatang. Apay asaan adim maray. Ay na, anak ko. Mabay ni tatang mong agpakita ken ka. Kalpasan, dagiti insaw-sawang na ken ka ide. Ay, anya lakat ni tatangan aya. Awan kanyak day jayan nanang. Sagot ko kada kayo ka ni tatang day to abaligik. Agyaman kami, anak. Ag-review kan ag-examen nak adagos nanang. Barang makapasaak. Tapno nan anayak ton ang maestra. Kabaalam dayta, anak ko. Kan wan gayam nanang. Iyam amok to kada kayo ti kaayan ayat ko. Iso ni Ray. Apo dagiti makin ko iti kantin ang nagtrabahwak. Kabayatan ti panagadal ko. Nagturpos mo ton iti kinainhinyero nanang. Kat iso ti kabadang ko ita kadagiti amin nga arapaap ko akayat ko atun uyan. Ay, nasaya at ano kasta anak ko. Iyam-amum to kada kami kan itatang mo. Urayan da kayon to ije balay, anak. Ray, nakasagana ka din na sumango kadagiti dadakkel ko. Kaya't kakuman nga iyam-am mo kadakwada. Apay kit din nasaan. Nabayag mo na tinartari gagayak. Amok dagiti dadakkel mo. Talaga? Wen, Lilian. Kaya't ko apanagnagan kadakwada. Anapod no ti panagayat ko kun ka. Ngam, saan nga agbalin atubang iti panangaragpat mo kadagiti arapaap mo. Para kan ka. Kan para iti pamilyam. Ray? Kas iti na ko namon, di na ka pinagtuloy ni tatang mo iti panagadal mo idi. Gaputa pagarupan na, adi kan tumot lang makaturpos. Tamaki asawa kan tumot lang. Kahit ko panagtikan kan kuha na nagbidot iti kasta ka panunutan na.
Talaga, asaan ka nagbidot, iti panangaklon ko, iti panagayat mo, Ray. Nagsaya at katao. Da kayo iti pamilyam. Nang runa da lolo ken lolam. No saan aga po kadakwada. Sa anak-anak katurpos iti panagadal ko. Kat sa anak ko maanak katurpos iti kurso akayat ko. Gapo day tayo iti panagsalukag mo. Ken iti sakripisyo Lilian. Ita, nasupapakanan ti amin. Ket maragsakan ak unay para kan ka. Nanang, tatang, nakapasakit ti board exam. May sa akon anaan-anay a maestra. Ay na, maragsakan kami para ken ka, anak ko. Kablaawan ka anak ko. Ket sapay ko mata mapakawan na kadagiti inaramid ken insawsawang ko iti kalabas. Ti panang tagibasit ko iti kabailam ang makaturpos iti koleyaw. Lipatan yun dayjay tatang. Iti kanuman, sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Inaramid ko ket ti dayjay nga inspirasyon. Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko para kada kayo a pamilyak. Agyaman anak ko. Anya nga iti plano mi ita, anak ko. Un nga agpaysaw. Agtrabaho akpay laang diti pagilyan tayo nanang, tatang. Adda plano mi kanire ang mapanto iti balasiw taaw. Kaya't mi mo timanggad ijay. Tapno makaurnong kami, sakbay ti panagkalay sami. Lilian, anak. Ngam sakbay ngagsimpa kami, kaya't mi anasaya at ton ti biyagyo. Panawan matan, tapno subadan mi amin arigatyo kada kami, manipod ubing kami kadagiti kakabsat ko. Dasaya at unay day ta plano yo, anak ko. Pudno ti kinunan ni nanang mau. Kat agyaman nak iti Diyos ta impaayan na ka iti nasaya at ni agbalinto akatakunay na mo iti biyag. Sigurado anaragsak kanto iti denan ni Ray, anak ko. Kumusta ti trabaho, Lilian? Nasaya at matray. Nagragsak gayam ti agbalin ang maestra. Nang runa no makikita mga dama sursuro dagiti estudyante kan ka. Kasta ka di? Di nasaya at agin enjoy kagayam iti trabaho. Kat si kamat ngay, kumusta ka iti kumpanya pagtrabahoam? Ada nga rod good news ko ken ka. Anya day jay? Adadak kala project mi Cebu. Kat siyak tinapos ka na mangimaton iti dayja project. Talaga? Maragsakan ak para kan kare. Di mapankanton ijay Cebu, inton mangrug iti project mo ijay. Wen, ngam di kag danag. Every weekend, agawid akmot lang ditoy. Tamasapol nga agreport ak iti kumpanya. Sumagmamano lang nga aldaw ti kaawan ko. Wen ta sigurado amamiss kanto. Anya lakit ti agbali na misis kun ay. Di kag danag. Apa mo na malpas da dya project ko. Ibagak to kadagiti dadakkel mong agsimpata moten. Tani, narigaten. Ang mga naagbaliw pa iti panunot mo. Anya magbaliw? Si kakit di
Ama no makakita kanto iti sa bali iti Cebu kat malipatan nakton. Saan to ang mapasamak da ita Lilian? Sikat inararapap kong agbalin na katakunay-nay ko iti biyag. Isong ikarik. Sikanto lahing tayatek. Aginggat tong palbiyag ko. Napasamak nga rod ti inkari ni Ray kanyak manang Emmy. Apaman analpas ti project na di Cebu, nagkalaysa kamin. Naragsakan dagiti pamilya may tinapasamak kada kami, nang runa ni tatang ko. Adi na pulos ni namnama a makaturpusak iti kolehyo, kan maaddaan iti natalgad a trabaho. Kan pagwadan nga asawa, nga agbalinto nga ama dagiti anak mi. Makunak ana sa liwanwan mo ti adda pa nagbiag dagiti dadakkel ko manang Emmy, akas iti tinartari gagayak. Saan a mabubos ti kinaragsak ko, gapo iti makitkitak a kinaragsak met dagiti dadakkel ko, nang runa unay ni tatang ko. Pudno a maragpat mo ti arapaap mo, basta agsalukag ka, ken buyugam iti naimpuswan a kararag iti namarswa. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Lilian. Pagayam ko a Lilian, pudno a makaitad inspirasyon di pakasaritaan nga imbinglay mo. Katnam na maek nga ado dagiti na ipaayan iti inspirasyon kadagiti papagayam anakangeg iti pakasaritaam. Maisa ka apagwadan pagayam ko. Ta iti laksid ti amin a nagdalanam, nasustinir mo tinanggunod iti arapaap mo. Kararag ko asapay kuma ta agtultuloy ti kinaragsak ken kinanamay ti pamilyayo. Nang runa dagiti agbalinto nga annakyo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng waris kadagiti tugot iti danal tibiyag.